Urian itu hatta horas ma dihita salhutna. Adorak so tamulai para minggota di manuguton para julu mahita martang yang nahohom. Amin. Tapukama parminggota mared de mahita. Marahite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tungi semadongakku diak kabanua gijang, jala dukon ni ho dang adong di halomohon rohaku di tanoon, nang pemeru sibukku dohot rohaku, sai de batado partano batuan ni rohaku, jala parjabaraku saliling-liling na. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala parasi roha. Hupaserep hami rohanami di julum jala hupangidu hami tuho. Say lehon asini roham mangguhi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite toddim. Asalam hutinggalhon hami nasa dosa nami. Jala hutangihon hami hatam na badiai. Say paiyan mahatam di bagasan rohanami. Asa marparabue nadenggan hami. Upangidu hami saluhut nai. Marahite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
nihon hamuma patik ni debata sian patik patuluhon dohot lapatanna patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang gosotureda lanna ai honahumna dusugut akkana marsine yang di guarna dia do lapatan oddo ikon dihabiari rohatta debata jalaikon holong rohatta di ibana asaunang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujaran naroa manang mangaci marhiti-hiti goarni debata ai dinatar sosak dohok ditangiang dohok dipuji-pujian do si dohonon goarni debata ido saatna rap mangidoguku mahita sian tuhat talaho mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar to patikme amin. Poti madu jatta martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami. Hujau hami doguar munabadiai. Ala natar gugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabijolma alani hami. Namate jala nahehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho laho mangon dihon hami asiro ham dihami sai patok tong mahami roha hamolate otuho o ton di porbadia pangapul dina marsak roha pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham Hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami, say tangihon mahami, ho ali di bata, ama anak dohot di porbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot bahasaan ni dosa. Satok kedohu tadi konho alai papungupungok kumahomuse marhite-hite akka asini rohan godang tagad di parpiar ni murukku hutabunihon bohikku satokin maradok konho alai marhite-hite dengan bahasa saliling-leleng na asiakku ho ninna jahoba sipalua ho hasangapon madi debata na digijang. Amin. See
Hatani debata epistel di minggu tadi manuguton imasian poda sada ayat 20 sia sahat ro di ayat 30 tajahama margati soring ala naung hinagigihon nasida parbinotoan jaladang dipilit biar mida jahoba jalandang dioloi panuturi orhu jaladang dipekon sandok pinsang pisaku. Jadi ikon panganon nasida perbuini dalan nasida jala habutokononna sakap ni rohana sadiri. Ali panundalion ni halak na oto laos mangunu nasida jala hapedemo ni halak na bodo laos mangago nasida. Alai manangi sina manangi hunahu marsonak sonang maiba na maringanan jala sonang rohana maradupun hagodoron dohot jaya ido sahatna martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa amin. Tidak kon maha porsiaw tay dongon nahina tidak kon didongata saha porsiaw disadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata jahoba ido ama pargugo na suhatu dosan natu mau palangit dohot tano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria naga bega-bea siato di porbadia andorak sohabubuhan ido tuhata natu maun na berni di panguhuman ni selatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natu atu banuatoru dung ditanom namula mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugo na suhatu dosani di sima ibana pe mamulak sukut tu tanoon manghumi halak na manghulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesaan dosa dohot di hatai na mandok mulak manghulu suguk daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora sudah amin. Tabigema ting ni huriata di bagasan mingguon na parjolo guarni minggu ta sadarion ima minggu pasapululimahon dung trinitatatis dot topik marhabisuhon di bagasan Yesus na paduaon pilihan tujolo sadarion minggu 12 September 2020 sada patu pauta do pilihan tujolo laho tu haperluan pesta gotilon 2020 sada khobar tu surat Orus nomor 100 sada o patopat 2 garing sada 30 garing sia Romawi garing 2002 sada taringot tu bencana alam namasa di HKBP distrik Walu distrik 10 Tolu asahan Labuhan Batu dohot HKBP Resort Aek Nabara disialani di hari Minggu 10 September 2020 sada naing patu-patu do peliat tujolo laho mengurupi ruas nihuria korban bencana alam na patuluhon pertangyangan sektor
Di hari Selasa 14 September 2021 masuk pukul 10.30 patupauta do pertanyaan sektor Marhitejum dot meeting dengan meeting ID walu 30 sada opat sada tolualu 57 di sektor Tolu di keluarga Pesihite Boru Sibolon Paupaton Patanakon Hatani Debata Manang PHD. Di hari Selasa 14 September 2021 pukul 10 naing patupauta do PHD Inahanna ni sosohon matu sude Inahanna asariar maddohoti PHDI. Di hari Rabu 15 September 2021 pukul siawib naing patupauta do PHD Lansia ni sosohon matu sude Lansia asariama maddohoti PHD. Di hari Kamis 16 September 2021 pukul 10 naing patupauta do PHD Parupuan ni sosohon matu sude Parupuan asaria maddohoti PHDI. Di hari Sabtu 10 September 2021 pukul 10 naing patupauta do PHD Naposo ni sosohon matu sude Naposo asaria maddohoti PHDI. Patanakon hatani debata di patupa marhite virtual Zoom dohot meeting ID walu 30 sada opat sada tolu walu 57 palimahon padidion nabadia. Pinabotohon tunatoras nau mendaftar yanakon nalah maddohoti padidion nabadia. Sadarion Minggu 10 September 2021 pukul 10 sada maringanan di konsistori di patupa bimbingan tunatoras padidion nabadia merdalan hobartu protokol kesehatan di hari Minggu 10 sia dohot 26 September 2021. Paunopon pesta gotilon ganuk taod do seta patupa pesta gotilon imam madok molate tu debata di sialaragam ni pasu-pasu nang tajalo sian debata nang pedibagasan situasi pandemi COVID-19 sia do pehita alaidang nagabe sumurut ringgas nirohatta laho patuduhon puji-pujian dohot olop-olop makamulatehon pasu-pasu ni debata marhitia kaulot ta siganupari dohot haipason dohot pasu-pasu natajalo sian debata tapasahat marhite piliat tu debata pesta puncak gotilon naing patupauta di hari itu hari Minggu 31 Oktober 2021 dohot tema na mangulu do partigori hinorhoni haporsionna sian Roma Bidusada ayat 17c. Dalat talahu mendukung pesta gotilon di patupado celengan keluarga. Taguhi ma di bagasan las niroha. Pengumpulan celengan keluarga di Papungu naul labat di hari Minggu 17 Oktober 2021. Tapasahat ma tu situa sektor tabe. Papituhon pembagian sektor di Parmingguon. Pinabotohon tu sudi ruas ni huriah KBP Mampang Prapatan. Nungata patupa Parmingguon di gereja hobartu protokol kesehatan. Jala harorotta sokononma persagina. Minggu 12 September 2021 pagi sektor sada 35. Jam sia 30 sektor opat dohot 2. Minggu 10 sia September 2021 pukul 7 sektor sada 2 dohot opat. Pukul sia 30 sektor tolu dohot 5. Minggu 26 September 2021 pukul 7 wib sektor 2 tolu dohot 5. Pukul sia 30 wib sektor opat dohot sektor sada. Pawaluhon undangan peluncuran platform newkairos.co di hari Senin 10 September 2021 pukul 10.30 wib marhite Zoom naing patupauta do peluncuran manang launching platform portal majalah dot berita online bernama newkairos.co. Pasiahon undangan seminar Marturia Distrik Pawaluhon Distrik Walu DKI Jakarta di hari Sabtu 10 September 2021 pukul 8.30 wib marhite Zoom naing patupauta do seminar Marturia ni sosohon matudeon Marturia asariama maddohotisa pasapuluhon ibadah peringatan 120 tahun HKBP. Hobartu program kerja Distrik Walu DKI Jakarta naing patupauta do ibadah peringatan 120 tahun HKBP. Adapun rangkaian kegiatan untuk menyemarakkan antara lain lomba marturi-turian. Hobartu surat preses nomor 3 siapitu garing D Walu Romawi DKI garing sia garing 2021 Persekutuan Lansia Distrik Walu DKI Jakarta
patupahon lomba turi-turian, cerita tradisional Batak, domu tusi pinabotohom matulansia KBP Mampang Perapatan asabui madotisa, pendaftaran no labak di hari Sabtu 25 September 2021. Lomba mewarnai puisi, storytelling, dan kreativitas. Kompartu surat preses nomor 402-D Walu Romawi DKI garing Sia Romawi 2021, Persekutuan Guru Sekolah Minggu Distrik Walu DKI Jakarta, patupahon lomba mewarnai puisi, storytelling, dot kreativitas tidak dana sekolah minggu marhite virtual. Mardomu tusi pinangidoma tu ianakon sekolah minggu utusan 10 halak asa parsidohot di ulaoni. Pendaftaran no labat Senin 27 September 2021. Marhite guru sekolah minggu. Marhite guru sekolah minggu. Pa 10 sadahon ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot duas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriatta. Nama ulang tahun di bagasan saminggon. Di dok hatani debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirang nado hamuraon dohot hamuliaon siap poda bidutulu ayat 10 parhepengon terlampir akapelian hamuliateon dohot na asing naso jinaha di titingon teda madiharotas acara na adong di tabe songonima titing di huriata di bagasan nasaminggon tuhatta mamasu-masu martangiang mahita. Debata aja hoba na marhabangsa di Banua Gijang, hupuji hupasangap pami maho Tuhan, siat tonga nami hami nabui marminggu, suang songni na madohoti parminggonon sian jebu nabi, rohami Tuhan huhu madok moliate tuado pami, mauliate Tuhan molodung saunari hami bui rapak mamuji pasangap ponggarmu di bagas coroon, nang pedang bui songon nasomal. Alay na porsia hami Tuhan. Nalianom muda pitiki na duminggan di hami. Bui rap hami marsoba pasangop pokok. Marhite de puji-pujian dohot lan na asing. Rap hami ruas HKBP Mampang Perapatanon di ingananon. Atong di pandemi na masa di portibiot Tuhan. Martangiak kami. Asa salpuhom may. Parguguy hami Tuhan. Parbisuhi hami majaga diri nami be. Asa marhite-hite lamdauma COVID-10 siyai sian tonga-tonga nami nang siat tonga-tonga ni portibion. Martangiang dohami Tuhan dia ka program ni huria nami. Program ni huria, program ni distrik, program ni pusat. Homa Tuhan nama masu-masui rencana doi dian sian hami. Alai hodo anggo namungujungina tu hodo pasaton nami Tuhan. Asa pasu-pasu mana ho pikir hami tarlumubi matahedi nanang patupahon pesta gotilon hami di tanggal 21 Oktoberon pasahaton nami do tuho Tuhan lean roha diganup hami roha makamolatehon nakujalo hami lean gugu tu panitia lean gugu nang diruas asa marhite-hite akan nakujalo hami huboto hami Tuhan makamolatehon huboto hami nang pasahaton hamoletan nami atong tupahi masaluhut na naupatupahami Tuhan. Tuhan martangiang dohami dihahi pason niya karuas na marsahit. Tarlumubi matahedi amang paditanami amang banjarnahor na totong dope imana di bagasan parsahiton. Dongani imana Tuhan. Pasu-pasu na pinatupan ni keluarga di na mga lului hamalumon ni sahiti. Pasu-pasu do ubat na pinangan na. Molotungadong pek kadongan nami ruas namin na di bagasan parsahiton. Parguguy na sida Tuhan, lean pos ni roha, unang sumurut pakirimod din na sida Tuhan, nalianom mudo hamalumon ni sahit, ditiki haletan na, suang songo ni mali Tuhan dia karuas nami, natotong dope di bagasan arsa ni roha, hodo ali Tuhan padaw ni naubulo ni, lean apul-apul na siya ko'y tuganu prohanami na marsak, lean las ni roha di na sida sikat ni arsak ni roha ali Tuhan, asabuhi hami marlas ni roha di na mamuji pasangapon guarmu na badiay atong akayan akon namin na di bagasan parsikolaan siyan na metmet sa ato na tumibol Tuhan kupasahat tami matutangamu na subaduyay
iring-iring tugu-tugu dongani nasida Tuhan, lean habis taran habis suhod di nasida, suang soni nang dia kaya nakon nami na so dapat perkarejuan dope, mangidu hami tu tangamu nasid badiai, radedo itu Tuhan dia dopami, lean matu nasida perkarejuan na cocok tu nasida, na une na domu tu asini roham, asa marhite-hite lamar taba-tabalas ni rohani na tua-tuana, lamar taba-tabalas ni rohani akageleng nami, asa marhite-hite ilam di boto nasida moliati tu adu pami Tuhan, di boto nasida maka moliatehon, di boto nasida manguloy na tua-tua na tarlumubi manguloy ho. Tuhan upasata mi matuho nang akapanguluan ni negara nami, siyan na met-met set tu na magudang, sad siyan na pejit satu na tumibbo, upasata mi tuho Tuhan, mangido hami tu adu pami, todim tod di porbadiay manamian diganup na sida, na mga rajay pikira do ati-ati na sida, asa marhiti-hiti, peduli na sida tu akka namet-met, peduli na sida tu akka hami na umotik, asa buhay hami mardami sonang alituhan, di pamujion nami marado poko, at tong nang hami pena, ruas ni huriam hakabipi mampang prapatanon, suang soni nang akaparhalado, pasaton nami madiri nami tuho Tuhan, unak kami, loas mangula di hagangguon, bahin las ni roha, patupa nahula hami ali Tuhan, gabi puji-pujian nami marado poko, gabi puji-pujian na mangulu may siyan hami, gabi las ni roha may di hami, atong na hami na tua-tua, songon na tua-tua niya kaya nakon nami, martangiya kami ali Tuhan, tu na tua-tua nami na tumua, dongani, horasi, lean ali Tuhan pakirion na mangulu di na tua-tua nami, asabuy marlas ni roha na sida di hatuaon na siday, asabuy marhite-hite, rapami marlas ni roha di pamujion nami maradopoko, atong sudena na hutangnya ko kami ali Tuhan, posdoroha nami, nalianom mudoy ganup tu hami marsada-sada, hobar tu asin ni roham, jalan nadapot tami do alus ni Tuhan, dang paujaton mu hami ali Tuhan di pangiduan nami atong saluhut na ngulo nami, hupasahat tami matuho Tuhan, liam matuhami na hupangidu hami obar tu asin ni roham tu hami marsada-sada, hupasahat tami matangiang ilehel nami ot Tuhan tu adu pami, holan mga sahon gornya anakmu Yesus Kristus, nang mate mangulu muse holan makokop pami, sahat matangiang ilehel nami ot tu adu pami Tuhan. Amin. Uhud papungu pilihan marede mahita. Yesus,
Kami ni debatan na sumurong siyan salut roha. Imana mangaramuti ati-ati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Salam sehat madihita saluhutna. Horas. Huria ni Tuhata. Hata ni debata na gabe silas ni rohatta di permingguat di bagasan tikion. Imana tersurat di Markus bidualu mamukas yang ayat 30 sada sahat ro di ayat 30 walu. Markus bidualu mamukas yang ayat 30 sada sahat ro di ayat 30 walu. Ujaha madihita tapayut ihut ma di bagasan rohat tabi. Jadi dipukama mengajari nasida. Ia anak ni jolmai ikon godang do si taononna. Ikon bolokonon ni akasitua do malim do si boto surat do ibana. Laos pusaonna do. Dungi mulak mangulu do di ari patuluhon. Patardo di paboa hatai. Alai diarahon si Petrus ma ibana isolsoli ma ibana. Alai humusor ma anggo ibana dipanok noti ma akasisian nai ipicang ma si Petrus ninna ma. Lao maneho bolis sian labukon ai dang na diparhoko na di debata akka na di jolmado. Laos di jauh na toropi rap doh sisianna didok ma tu nasida. Nasad nagiot mangihuton au iswadahon madirina itu hukma silang na tu ibanai diihuton ma au. Ai nanaing paluahon hosana mago hosado. Alai na aguanosa alaniau dot alani barita naulii ido paluosa. Ayah matong gunana di jolma nang liat portibion dio mo anggo mago do hosana. Ayah do na terlejol ma bayan tubus ni hosana. Asamolo adong na maila alaniau manang alani hatakipe. Maradopon bangso pangalakup jala pardosan laos maila do anak ni jolmai sugut maka tidak koni dinaro ibana dihasangap di bagasan hasangapon ni amana rap dohot suru-suruan akka na badiai ido anggo sahatna. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus dinatapauti uhud perdalanan itu pukon tentu sahali boy atu satta tentu sahali boy atu satta buasa didok debata tu si Petrus lau maneho bolis. Mengapa Yesus mengatakan kepada Petrus, "Hai engkau iblis, enyahlah"? Karena Yesus melihat di ida debatado sondang sadalan si seani Jesusi masih Petrusi dina leleng na sida rap patupahon mangulahon pakubasion alai dang dia tusi. Dang dia tusi Petrus ahadona ni menaksud ni Yesus dina didok ibana patar saluhut nai bahwa Yesus akan menderita, Yesus akan dihina, Yesus akan mengalami siksaan dan dia ditolak oleh tua-tua, imam-imam, kepala dan ahli Taurat. Alanido didok Yesus tu si Petrus lah maneho bolis. Dan ditadda si Petrus isedo Yesus. Molo taida di ayat 27
Adong do suku-suku disi dungi borhat ma Jesus rap do siseana tu akahuta mardonokon Kaisarea Filipi jala di tonga dalani isukun ma akasisian ni ninna ma ise doau di dok halak godang do alus alai di ayat 20 sia dungi disukun ibana manasida ia hamu ise maau di dok kamu jadi dialusi si Petrus ma ibana Kristus sidoho di hati dakon si Petrus do ise do Jesus Kristus sidoho alai dina di pabua Jesus ikon manaon nama Jesus ikon menderita do ibana alai dang terjalu si Petrus. Karena apa? Di pemikiran Petrus bahwa jabatan sebagai Mesias adalah jabatan yang tidak mengalami penderitaan dan siksaan. Sahalak Mesias molo dido Jesus ikon nasonangido boy diulawan ibana boy do dibolus ibana saluhutna menjadi renungan songon dia do panadayota tu Jesus. Bagaimana pengenalan kita akan Yesus? Molo husukun isi doau dihamu pasti do alusamuna bahwa saya adalah pendeta Teti. Saya borusi tompul. Suami saya manulang. Jelas dan patar. Ulokku dison onma. Bagas jala saling mengenal di antara satu dengan yang lain. Alai dina di hati dakon si Petrus isi doau bahwa dia adalah Mesias dan pada saat Mesias mengatakan bahwa dia harus menderita, Petrus tidak menerima. Bahasa pola kodohonomui. Tak pola kodohonomui. Nah sonang-sonang ima babawa dak pola dohonon ikon ditulak dak pola dohono songoni alai itarik Yesus masih Petrus di dogma lau maneho bolis. Karena apa? Yesus melihat Petrus tidak memahami bahwa pekerjaan Yesus harus jelas dan pekerjaan Yesus harus menjadi penyelamat. Tidak ada yang tersembunyi. Iko patardo saluhutna. Alani iko marbisu do. Songo dia do panadayota tu debata. Apakah panadayota tu debata? Pengenalan kita akan Tuhan hanya sebatas pengenalan seperti Petrus yang ingin memiliki zona aman saja, tidak mau keluar dari zona aman, takut menghadapi tantangan dan pergumulan, takut untuk menjalani kehidupan di dunia, takut untuk menghadapi semua perjalanan hidup. Urian hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, firman Tuhan yang ada saat ini menyerukan kepada kita supaya kita hidup berhikmat di dalam Yesus. Hidup berhikmat di dalam Yesus. Marhabisuhon di bagasan Yesus. Bahasa pola ko bisuk kita. Mengapa kita harus berhikmat dalam menjalani hidup? Tentu sahali salele kita mangulu di tanoon marsika suring dona masa di tonga-tonga ningoluta. Berhikmat dalam menapaki pelbagai dinamika kehidupan. Berhikmat pada saat kita dalam suka maupun duka. Berhikmat pada saat kita sehat maupun sakit. Berhikmat pada waktu kita mengalami keuntungan dan mengalami kerugian. Berhikmat di tengah situasi normal dan situasi new normal. Berhikmat dalam menjalani kehidupan ini mulus walaupun kita hidup dalam tantangan. Marhabisuhon nesidde batama hita lau madalaton ngoluta na dihasianganon. Na marsika soringon. Unang madele hita, unang lau hita siandalan di debata, unang tatadikot debata, alai saluhut na masa di tonga-tonga ni ngoluta, ikon marhabisuh kita di bagasan Kristus. Jalan apa do didok debata,
orang beriman di tengah dunia ini tidak selalu otomatis bahagia. Orang yang mengikuti Yesus mengatakan dalam mengikut Dia tidak selalu otomatis bahagia. Proses alai marujung do di bagasan lasni roha. Tujuan hasil akhir ima lasni roha molo manghiuton Yesus. Orang beriman tidak selalu otomatis bahagia. Yesus tidak pernah menjanjikan jalan orang percaya tanpa hambatan atau pergumulan. Yesus tidak pernah menjanjikan jalan hidup orang percaya hanya mulus-mulus saja. Yesus tidak pernah menjanjikan jalan hidup orang percaya tidak mengalami pergumulan atau tantangan hidup. Yesus realistis dalam dirinya. Dia menanggung derita, dia ditolak, dia dihina, bahkan dia tolu sada, dia bahkan mati demi kita dunia ini untuk menyelamatkan manusia. Odona sotarjalo si Petrus. Polai kon menderita Mesias, polai kon mati Yesus sebagai seorang Mesias. Pemahaman si Petrus bahwa dak polai kon menderita. Boido dipatu pa Yesus tada halongangan. Boido dibolus ibana saluhut akasi taonon. Boido dibolus ibana sude akka perukilon. Jala didok si Petrus harus bisa dihadapi karena konsep Mesias adalah konsep yang berkuasa, yang gagah perkasa, hidup dengan sukacita, bukan lemah dan tak berdaya. Ima konsep ni si Petrus. Panadayon ni Petrus maradopon Yesus. Ternyata pengenalan itu sangat disayangkan, tidak diikuti dengan penghayatan yang benar. Pengenalan manusia itu kepada Yesus tidak disertai dengan penghayatan yang benar. Pengenalanmu kepada Yesus akankah diikuti dengan penghayatan yang benar? Pengenalan kita akan Yesus akankah diikuti dengan penghayatan yang benar? Bukan sekedar memahami Yesus, namun kita juga harus hidup dengan sungguh berjalan di jalan Tuhan. Dakolan sebatas kenal, tetapi harus memahami dan menghayati serta ikut berjalan di jalan Tuhan. Dek dong sakat ni debata, Tuhan tidak pernah merencanakan hidup manusia itu hidup dalam malapetaka atau kecelakaan. Sehingga Tuhan mengatakan Dia tidak menginginkan kematian orang fasik, tetapi Dia menginginkan orang fasik itu kembali ke jalan yang benar dan bertobat. Dang lo morohani debata, tuaka namangulahon najat. Alai di pangido debata dosa luhut akan najati mu marhamu baun niroha, berpaling meninggalkan kejahatannya dan mengikut Yesus. Ima taddani hamu baun niroha, pertobatan melalui keselamatan yang telah diberikan oleh Tuhan. Tidak mungkin hidup kita dualisme. Satu, kita mengakui bahwa sebagai pengikut Yesus, tetapi kita tidak mengakui jalan keselamatan yang diberikan oleh Yesus dalam hidup kita. Siseni Yesus doho olo, Kristen doho ido, ditadaho do Yesus itada, sedia holong ni rohana, alai dinaru pangujunani, dinaru pergumulani, tu dia do hitalao, tu Yesus do manang tu gogoni portibion.
Kita mengakui Yesus, tetapi kita tidak menerima jalan keselamatan yang harus ditempuh untuk mencapai kerajaan sorga. Alai marhite terpukon bagaimana mengikut Yesus. Tuhan memberitahukan bagaimana songo dia dalam mangihuton. Nasa nagiot mangihuton au di suadahom madirina dituhuk masilangna tu ibana diutom mau. Maswadaho diri, menyangkal diri. Mampukah kita menyangkal diri? Mampukah kita memikul salib? Mampukah kita mengikuti Yesus? Mampukah kita mengenal siapa Yesus yang kita sembah? Atau hanya sebatas pengenalan semata? Atau hanya sebatas mengikuti semata? Atau hanya sebatas mengatakan menyangkal diri semata? Atau hanya sebatas mengatakan salib yang kupikul begitu beratnya? Aledang solan sebatas sih. Mangihuton Yesus di suadau madiruna. Itu huk masilangna. Ihutum maibana. Menyangkal diri tidak lagi menduakan Tuhan. Tidak lagi membeda-bedakan, hanya satu tujuan hidup. Ima mangulu di bagasan Kristus, marhabisuhun di bagasan Kristus, mangasahod debata. Manuk silang ni debata, mampu sampai kepada mencapai kemenangan dalam menjalani pergumulan hidup. Dak madele, dang manadikon Kristus, dang maninggalhon hapor seaonna. Alani lasni rohani portibion. Maul. Susah. Sanggupkah di bagasan Kristus kita bisa mencapai kemenangan? Alani dihitan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Menangah pinasat ni debata di tonga-tonga ni ngolut tetap luas mak. Marhabisuhan di bagasan Kristus mangula di tonga-tonga ningoluna. Bukan mencari jalan aman di luar Tuhan. Marsai taho odo saitu bah tu sama holao boi do hatok malum disan alai omai hutonommo. Molo nenga mamora ho upasa majabatan otu ho. Alai olat saya ada depan aku tadi koma Tuhami. Saluhutna uleho pediho las doroham sampai ke 7 keturunanmu bahkan bersuka cita. Idu alani om pangiduan. Ihutom mau tinggal homa Tuhaminna. Toho doi dang margabus toho. Lai tinggal ni mana ma Tuhanna mangihutom ma lomoni rohana las marohana alai ujungna. Hanya mendatangkan kekecewaan. Marhabisuh di bagasan debata. Bukan dengan mencari jalan aman di luar Tuhan. Bukan juga bermental yang hanya mencari keuntungan semata. Yang gemar menghindar dari realitas kehidupan. Dan juga tidak mengikuti Yesus tanpa bekerja. Beroleh makanan dan minuman namun kehadirannya sebagai Tuhan justru ditolak. Olah ditiki porludo. Oh Tuhan asirohamu rupiah. Ditikilas rohana, oh Tuhan mau lihat nunga di pasato na pinarsita ni rohaku. Dukoni sae. Keberadaan Yesus hanya sebatas joker karo semata, hanya di saat keuntungannya saja, kepentingannya saja ada. Tetapi manusia yang berhikmat di dalam Yesus dimaknai dengan ketaatan mempercayakan segenap hidup kepada Tuhan. Bukan dia lagi yang hidup, tetapi Tuhanlah yang hidup di dalam dia. Berhikmat di dalam Yesus menjadikan setiap orang percaya di jalan keselamatan Tuhan sambil tetap setia menerima tuntunannya. Mangului marpanguluyon di dalam ni debata nangpe susah. Nang pe maul jalan rais perdalanan ni alai tapaluas madebata mangula di tonga-tonga ningoluta marhabisuhom mahita di bagasan Kristus tatadda madebata isedo debata nata soba
unang sebatas formalitas semata. Ketika hanya sebatas formalitas semata, itu akan mendatangkan kekecewaan. Alai mulu tatadda debata jalata yuton ibana, pasti dolas niroha jalota. Tarlu mobi di tonga-tonga ni pandemi COVID-10 sion. Dang bega besi habiara ni, alai buado hita di bagasan habisuhon, lau mengadopi menjalani protokol kesehatan. Manada begitu berharganya hidup ini, kesehatan ini yang diberikan Tuhan. Mari kita jaga layaknya menjadikan membentuk imun tubuh kita. Demikian juga firman Tuhan membentuk nutrisi iman kita sehingga menjadi kekuatan di dalam kehidupan kita untuk menjalani di dalam perisai dan kekuatan yang dahsyat menapaki kehidupan kita yang penuh dengan suka dan duka serta terjalnya jalan hidup yang harus kita daki. Jadikanlah dia tuntunan dan jadikanlah dia pemandu dalam kehidupan kita sehingga kita menjadi pemenang di dalam gelanggang pertandingan di tengah-tengah dunia ini bersama dengan Kristus. Adong tuluhal nanang pinasani di bata marhite terpuk tamar habisuho di bagasan Kristus na parjolo. Tadday maisi do di batam. Kenalilah Tuhanmu. Dong itadda hapor siay jala ulahon. Dong di hapor siay di ulahon dapotan hita ma haluaw ni. Alani manguluma di bagasan habisuhon. Amin. Mauliati rohan nami dihuali Tuhan. Hatam na bedi namar saringat di tonga-tongan di parminggon nami di bagasan tikyon. Paingot todo ami alitona sa toktong marahabisuho kami di bagasakong lau mandalaton mandaw ni saluhut pardalanan ni ngulu nami. Namar sika soring masa di tonga-tongan ni ngulu nami yon. Pargugoy hami ali Tuhan unang ganggu rohan nami. Unang gabis pangabati hami. Alay pakai mahami gabi ulam lau pasauton harajaw mo di tonga-tonga ni Portibion marhitis saluhut ulaon pabahenan pakatayon nami gabi haboron di pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu nami keluarga nami tarlumobi di hadopakko asima rohan Tuhan om mahami pakai mahami asa tok-tok kami di bagasan las ni roha mangihutok ko di tonga-tonga ni ngulu nami salilik kami mangulu di hasyangan on. Sesa nasa dosa nami. Marhidi-hidi guarni anakmu Yesus Kristus. Pertangyak kami tuho. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 610 itu ayat sada do uduna uhut tapasahat peliatta di bagasan las niroha marhabisuhun nasyad debata lau mangurupi ulaon pesta gotilon di Huriatta.
batang yakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang odo haroroani saluhut silon leon na denggan dok nasa ulibasa na maulutus upasat tami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho sai jalo mai gabi wap na husus di jolom pasu-pasu mai jalar ramoti asa huparhasea kami peleanon patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohan nami marhite-hite to dim asalamu tadahami godang nisi leon-leon mitu hami asalam girgir hami medok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajonmu sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hangulua siapari sesama dosa nami songop panesan nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isondako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim.